Teman-teman, kali ini aku mau kasih tunjukin koleksi anak aku nih. Koleksi perhiasan aku. Ini ada 2 kotak. Ayo mari kita buka langsung saja. Ini pertama, ini kedua. Nah, begitu teman-teman, itu dia perhiasannya. Nah, habis itu yang ini dulu ya. Ini aku tunjukkan, ada ini gelang lagi, ada gelang, ada buat anakku, gelang dan gelang. Kalau di bagian sini sih ada ikat rambut, nih. Terus ada ikat rambut juga. Nah, gambar nanas. Tuh ada gelang yang bisa buat dikasih begini nih, Kina. Itu gelang. Ini ada jepitan rambut di sini. Sini ada gelang unicorn. Sebenarnya aku pasti punya warna ungu, tapi ada di bawah. Karena aku punya dulu. Ini ada cincin. Sini ada jepitan lagi. Di sini ada jepitan lagi. Di sini. Aduh, tunggu ya, nyangkut malahan. Nah, di sini ada kalung. Sini ada kalung lagi, tapi dia lagi nyangkut, lagi berantakan. Tuh ya, aku perbaiki dulu. Malah tambah nyangkut. Nah, ini ya penampakannya, tapi di sininya belum jadi makanya agak bisa. Nah, di sini ada cincin huruf C. Kan nama aku Z, aku bisa dipanggil Cici. Nah, ini di jepitan lemon atau jeruk gitu ya tadi. Nah, ini ada cincin lagi tapi gambar love. Nah, kita hitung yuk semua dari koleksi gelangku ini. 1, 2, 3 nih, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, tambah tadi gelangku yang di bawah jadi 23. Jadi sampai situ dulu ya teman-teman. Bye, see you next time.